Cześć, witamy na wspólnej wyprawie. Dzisiaj ze mną Artur z Urbex Chorzów. Cześć. Jesteśmy na terenie rafinerii, aktualnie w laboratorium, no i sprawdzamy, co z niego zostało. Zaraz Wam pokażemy, że niestety niezbyt wiele i przejdziemy się tutaj po terenie. Zobaczymy, czy coś jeszcze można by z tego zakładu uratować. Tutaj mamy jeszcze całe mnóstwo naprawdę odczynników różnej maści i mieszanin nieznanego pochodzenia, jak i też odpadów. Więc tutaj absolutnie nie ma zabawy. Ale mamy też taką ciekawostkę. O, oczywiście lustro przykuło moją uwagę. Natomiast tu w pustym pomieszczeniu jest piec. Do pizzy. Do takiej super pizzy, że żółwie ninja by się nie powstydziły. Tutaj próbki z eksykatora się wkłada po to, żeby je wyprażyć, żeby usunąć jakąkolwiek wodę do pomiarów. No, powiedziała ta, co miała truje z analitycznej. To nie był mój ulubiony przedmiot, niestety. Właśnie pierwszy pomysł, że takie małe pizze na jeden raz. Pizzerinki. Ale nie wiem razu, albo taki mniejszy chleb, szybko zrobić i już jest. Tak jest. No, śniegu napadało strasznie dużo. Artur tutaj był niedawno i zupełnie inaczej to wyglądało, jak było mniej śniegu. Tu widać nawet ślady zwierzątek. No, budynek ładny. Nam się podoba taka estetyka, więc... O, a tu jest coś zamarznięte? Jakaś kałuża? Po jakimś bajorku. O, po fińsku, jak to się goda. No to jesteśmy w tym wysokim budynku. Jak na razie, no, wrażenia dobre. Widać, że się tutaj złomiarze ostro kręcą i że nawet niedawno się kręcili. No nic, zobaczymy, co jest dalej. Dobra. To co? To trzeba iść dalej. To co? Ale to wszystko wypatroszone. No, z drugiej strony ani pół kabla nie ma. Nic. Dobra. Aha, trzeba uważać. Ja. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy nie, ale tak jakby czyjś głos było słychać. Ten budynek, tam jak pójdziemy za chwilę, to tutaj też idzie wejść do góry, tamtym Aha, wiesz? okej. No, bo tu wcześniej, tak jak widzisz to, No. tutaj była normalnie podłoga, my tu wtedy normalnie łazili. Aha, Ale a widać drzwi nawet. Ktoś to po... no złomiarze prawdopodobnie. No, no bo kto, nie? I właśnie tam piętro wyżej idzie wyjść od tamtej strony, nie? Aha, to może ktoś tam coś sobie działa. Zobaczymy. O, wszystko wyprute. Ale Hełm jest. No to dobra. Tu mamy generator, wagę. to nie był przypadkiem silnik do malucha. Jakaś się stukało tym kijkiem, żeby odpalił. Jakby taki silnik do malucha wsadzić, to by był pierwszy na świecie latający maluch. Byłby. A jeszcze dodatkowo tym też nie był. Tam jest. O, no. Z tym. Z takim napędem jak motorówka. Podrzutowy. No tu mamy takie fajne widoki. Jak z jakiegoś fajnego filmu. Zimowe. Zimowe bardzo, tak jest. No trzeba pod nogi zdecydowanie uważać. Tutaj jest jak na takiej skoczni, jak się przez kozła skakało w szkole, nie? Takie też było takie do wybicia się coś, ale ani nie śmieszkuję, bo kurde ostatni raz mógłby być. Dyskie. Tam do góry nie pokazuj. A nie, bo trzeba będzie dać te rozmycie. No. A od razu widać, że tu chłop siedział, a nie. A no, wiadomo. Żubr, magii,
kawa i gołe baby. No. Jeszcze tutaj zrobię parę ujęć, bo stąd fajnie wygląda. Ale dobra, trzeba iść dalej. Tak to nieszczególnie wygląda, a nieszczególnie się też po tym idzie, szczerze mówiąc. No to nic, zobaczymy co jest wyżej. Przyszliśmy tymi schodami na najwyższy poziom. Dobra, ja się muszę przede wszystkim patrzeć pod nogi, bo nie ma żartów w ogóle. Wszystko jest zardzewiałe, porośnięte mchem, więc no widać, że zakład już ma czasy świetności za sobą i trzeba też uważać na te kałuże. Odpady mogą być bitumiczne. Jakiś budyń. Smar albo coś, nie? No, albo jak czekolada na pączku. Ale Na kreplu. tak nie smakuje. Nie. Tu jest super klimat, pięknie widać z tego okna. Super w ogóle zimowy krajobraz, naprawdę takie zimowe scenerie jak z dzieciństwa. Mam nadzieję, że zaraz ktoś stamtąd na przykład nie zawoła, że co wy tu robicie. Bo wtedy będę musiała powiedzieć, że po prostu zdjęcia. Z 18 metrów przechodzimy malowniczo na 22 metry, czyli jesteśmy coraz bliżej dachu. Żubry nadal są. A dodają, że żubry są na wyginięciu, zagrożone. I no w puszczy, że żyją. To co dalej? Wyżej. Tu można taką plotkę chciałem zobaczyć w wyciągu. Nie wiem, czy O. ona prawdopodobnie wygląda na to, że ona była na tej górnej takiej, nazwijmy to, suwnicy małej wystawiono na zewnątrz i na dole właśnie wisi hok, nie? Że zapinali coś tu przez ta brama i na dół. Faktycznie. No, Co tu podawali, nie wiadomo. taka winda. Chyba się po sposobach nie chciałeś. No, cisza, spokój. Aha, ją pociąg zagłuszył, ale... Ale co to, Intercity? Chyba Intercity. Trzeba się przejść dookoła. Chociaż tu się ślady kończą. No, tak to wygląda. Jest fajnie. Jest. Zimno. Bardzo. Ten szalter nic nie robi. Ale dziwne by było, jakby zadziałał. No. No a przeszliśmy dość sporo. Tam aż od góry. I jeszcze nam został dolny poziom. Ten tu jest bardzo zniszczony z pojemnikami. Zobaczymy co jest na dole. No, tu jakiś poziom mamy z odpadami. Jest mieszalnik. A tu jest to, co wyciekało z tego mieszalnika. Nie wiem, jakieś bitumiczne odpady też, czy coś, no bo to takie już jest gęste jak smoła, nie? Praktycznie. Tutaj, to chyba z zewnątrz leży jeszcze. O, Nie wciekło. A to jest chyba to samo co u góry. faktycznie, no, ta Czekolada. czekolada. Stale słychać jakieś pojazdy na sygnale. Pewnie dlatego, że tu jest... Nie wiem, co właściwie. Dobra, tu mamy co? Tłuszcze roślinne. Zamknięcie tacy. Nawet ciekawiej te zbiorniki wyglądają w obiektywie niż naprawdę. Ale na żywo też robią ogromne wrażenie. Tak trochę, nie? Chyba nie wygląda na to. Ja. Tak to za nowe wygląda. No musi być rdza. Musi być. No, zostało mi 3% baterii. Pewnie to jest z powodu tej fantastycznej temperatury. Jak widać, nie należy ona do najwyższych. Jest koło południa w tej chwili. Także zrobiło się tutaj bajkowe światło. No i co, pokręcimy się jeszcze chwilę przy tych zbiornikach i pewnie będziemy opuszczać teren zakładu. Tutaj jest bliższe ujęcie na galaretkę. To wszystko zamarzło, ale tutaj są po prostu odpady, to wszystko co wyleciało jeszcze z tych zbiorników. I mimo niskiej temperatury czuć bardzo intensywny zapach destylatów ropy naftowej. Chyba mamy sterowanie tym całym układem, ale w środku jest taka kałuża, że nie ma co nawet głębiej wsadzać kamery.
Już naprawdę ostatnie sekundy baterii, ale znaleźliśmy jeszcze pojazdy w jednej z hal. Wydział surowców tłuszczowych. Piękny wydział. No teraz mi GoPro pokazuje 56%. No a było 3, ale już tak czy siak kończymy. Wracamy do domu, bo trzeba jakoś odtajać z tego wszystkiego. Także dzięki za oglądanie. Pierwszy raz u mnie na kanale Urbex Chorzów, ale na pewno nie ostatni. To jest.